Nos a bin ta papia riba e intencion di amplia loke anteriormente nos tabata conoce bou di FDEC, bou di un paraplu cu por tin hopi mas disciplina y cu bo por yega hopi mas cerca dje barionan, caminda hobennan dje bario tambe, contrario na antes cu mester move bay y haya auto of transporte pa por bay den e bario cu FDEC ta activo den momentonan ey. Ku awor aki den e sentro di bario mes ta krea oportunidat, muchanan por yega serka, ta krea oportunidat p'e sentro di bario pasobra nos lo finansiá den sierto forma, manera ku anteriormente ta tabata hasi ku skolnan, lo duna un hür, ban yam'é asina, relativamente chikito na e sentro di bario tambe pa nan tambe por tin un entrada èkstra fuera di aktividat ku tin, por krea naturalmente dor dje stabilidat ku ta bai tin di diferente disiplinanan ku nos ke amplia tambe hopi mas pa por krea hopi mas oportunidat ku loke tabata wòrdu brindá ántes. Ke ku mucha ku ke hasi baile, diferente tipo di baile, tantu típikonan komo otro tipo di bailenan por ta mas moderno. Hóbennan ku ke hasi e aspekto di man di obra pa por amplia diferente disiplinanan ku tin den man di obra, pintura, audiovisual, bai un tiki mas moderno por ta via computer, kosnan ku por tuma lugá. Ke ben amplia e base di loke nos tabata konosé anteriormente pa por brinda hopi mas oportunidat pa hóbennan por partisipá. Anteriormente nos tabata konosé entre 850 ku 900 hóben ku pa aña tabata haya un oportunidat. Nos ke amplia esaki sigur dos biaha mas hopi òf por ta tres biaha mas hopi mes. Nos ta tin un enkuentro ku Muziekschool tambe den e ultimo simannan aki na varios okashon ku tambe ta forma parti huntu ku Directie Cultuur pa por logra e meta aki ku nos ta pone nos dilanti. I e sentro di barionan naturalmente ta bira un enfoke sentral, ta krea aktividat, ta krea presensia di hendenan, hóbennan, personanan den e sentro di barionan. Ta krea oportunidatnan ku nan por bai hür por ta un kushina, un bar ku nan por refreská garganta i haya un otro entrada un biaha mas pa por krea entrada tambe pa e sentro di bario pa por mantené. I mi ta sinti ku e reunion awe e ideanan aki a wòrdu hopi bon aseptá ku nos a palabrá tambe ku den e próksimo dos simannan aki fuera di a tuma un inventrisashon awe di tur e sentro di barionan ku lo tin un bishita na nan tambe pa mira e fasilidatnan físikamente. I Directie Cultuur e ora hunto cu School di Musica lo mester bay deel in y prepara pa den futuro e cursonan cu lo bay tuma lugar e aspecto comunitario amplia cu nos ta papiando di dje na e momentonan aki den cada un districto segun e centro di barionan y hasta amplia por ta centro di barionan ta ideanan cu tin e momentonan aki por ta cu un Don Bosco si ta na Noord si mester mas facilidad. Ta papiando di YMCA-nan, facilidadnan di YMCA bo tin na Dakota, na San Nicolas tambe, y hasta scol di arte na San Nicolas cu por wordo usa dependiendo di e cantidad di interes cu tin. Kemen mi ta contento cu e ideanan a wordo hopi bon ricibi door di e diferente representante di centro di barionan y nos tin un compromiso cu nos lo sigui traha pa por amplia e base pa comunidad aki caminda cu nos ke trece cultura y combina e cultura naturalmente cu educacion y entretenimiento den tur bario aki na Aruba.